Yang penting ngomong. Nak dija, nak dini. Wah, lingsir-lingsir. Mandor lédang niki. Sané lingsir-lingsir dados majujuk. Sané truna-truna negak. Sané bajang-bajang sampunang nyongkok, mangda nyelek kongkong. Pang tabuh, balik-balik semangat. Iraga semangat ngaturang ayah, pang tabuh semangat. Suling ngelengkit, kéné Nang Santo né. Wah, halo Nang Santo. Mara jani ketemu ayah. Kemudian ngembel iraga ngelah timpal madan I Lengir. Uling tuni dauh alis ngadu, dangin alis ngadu. Paling belah yuk jalan. Gir! Pesuang iban sini, Gir! Ija, Gir! Wah, dong tuh. Ada sugra, sugra, sugra. Sugra, sugra, sugra. Eh, pacalak, sugra. Hai. Eh, sekan gamel, nengil, nengil. Nengil. Matiang gamel. Marilah kita belajar hemat. Eh, ini kan tukang gamel bandel saja nih. Matiang. Nah, ini salah, ini salah. Gesit banget bungkus baju. Dah. Baik. Ijo bolong nih. Mau nih galang nih, kéweh ané bolong. Kadang-kadang mau meteng idang ané bolong. Aduh, aduh. Marilah kita belajar hemat. Hemat di segala hal. Tenaga perlu juga hemat untuk bekal hari tua nanti. Haé, dadi mah haé, yang penting positif. Jangan negatif thinking zaman jani. Nah. Oh, mamula biu di kéné né. Wiwidan nyak mupu. Wéh, ledang, Pak. Mangé linggis kalut peteng, eh. Becikang, becikang. Ah, waé lu, kapletan. Kaplet, kaplet gitu lu. Nganuang. Titiang wénten atur ring semeton titiang sami. Zaman sekarang zaman mewah. Marilah kita belajar hemat. Satu, pemakaian listrik harus hemat niki. Né kudang penyor-nyor kadang kéngkén aja hemat. Sing masih salahang peliburan bergelut dengan gold dolar. Iraga di Sulan kéné entut bengu sing lah. Apa anggon mayah listrik? Pipis. Ya, yén ngelah pipis. Eh, eh. Woi, makesiab bé. Wih, wih, kalau Anda datang nyambat lah, biar sing makesiab saya. Saya kan, oke. Saya kan musuh diam-diam, kéngkén sih. Dong, apa ja musuh diam-diam? Nyén cara jani ajak mamusuh. Sing ada gunané mamusuh. Sing cang matakon, cang makalin. Alih ci dangin sing ada, alih cang dauh sing ada. Ija ci belum. Ci belum ngalih cang. Hah? Di mana saya ada, di sanalah saya cari. Berarti saya sing masebut nih, berarti gitu. Bukan sing masebut. Men? Kalau ayam boleh dibilang bersebut. Tapi saya manusia, apa kepersuang masebut? Aduh, heran cang. Tumben dengan orang ayam apa tukang gambel loh. Oke. Itu semangat tukang gambel itu cepat. Nah, iraga tuh memberikan kesempatan bagi tukang gambel karena iraga paham uling tuni yang ngerebek. Bang, mereren kapah-kapah, kasih Kasihlah kesempatan dia bikin rokok bagi yang ngapu. Ci pelih, ci. Adi pelih. Yén suba ci ngaturang ayah gamelan kan luung, ci. Wah. Yén ci nawang jaman pidan gubernur rauh. Lo ganyur. Itu dulu. Kalau sekarang beda. Biasanya kamu tuh kan harus bersyukur. Karakter orang itu berbeda, jangan disamakan. Ci pesu demen gamelan, cang pesu no problem gamelan. Woi, ci mulai jam melik, ci. Orang jaga ci. Nah, nah, nah. Kabarin ya, makelo sudah tepuk ya. Biasa, kadang-kadang lampu. Boy, apa? Lek-lek kamu? Iya, jangan lek anak di Sumatera ini di Lampung. Boy. Pisagan, pisagan cang orang Jawa. Boy. Percaya, ci. Tahu. Bisa ci ngomong Jawa? Wah, lah, udah sing di. Nah, ya saja ci ngomong Jawa, berikanlah contoh yang kecil ini. Mapetekan jelema Jawa kayak kan? Weh, mapetekan jelema Jawa gampang. Itu contoh kecil, coba. Siji, loro, telu, Wraspati, Sukra, Sani, Saro. Ada. Aduh, wah ngomong aja anak belog ini. Iraga kan apa gelut sama nang di Jawa, kita dinga, kita orang, gitu. Nah, masalah di Jawa tuh kan sing ada anu, sing ada hubungan ngajak Bali. Ngujang ngebatin mudine. Adi kena. Ragane kan uli Bali, raga uli Jawa. Jadi dia ngomong Jawa gitu loh. Apa ini raga orang Bali nak bisa ngomong bedik-bedik, ngomong Jawa, karena iraga kan pepes bergelut sama orang Jawa, do pengulung-pengulung tuh kan mulih tuh. Ao. Kadung pepes aja ino, aduh rongsokan lo Mas gitu. Oh aduh gitu. Ada yang tawang ci Rono dan Rene ci no. Rono dan Rene. Busan, busan, cang nih ya kayaknya. Panas. Wah, udah masalah ini. Masa mayadnya, ya ngajak orang. Apa orang mayadnya sing itu mayadnya kasal bebasang panas. Masalah ya apa nih? Kurenane kan ke ngayah ini nih. Ngayah. Ngayah lah ini, artinya. Oh. Tenang gitu. Oh, benar, benar, benar. Karena iraga odalan harus macenang kan gitu. Iraga agama Hindu kan perlu seperti itu. Untung nih iraga udah dua lah kurenan. Boy. Bali sik Jawa sik. Boy. Terus, terus, terus. Nah, terus, terus, terus. Nanti yang beli kebaya. Benar. Beli yang ada 1 juta tuh kebaya. Boy. Hebat, 1 juta. Ongkos jahitnya tawang, ci. Aja udah. 50 tali. Ah, jadi baju kebaya aji 1 juta. Oh. Ongkos aji. 50 tali. Kan 1 juta nanggo 50. Oh. Meda ci tepuk jang kurang cine ngabo banten piring tuh aji. Marga aji 15 tali tuh. Cocok tuh penganggo tuh ajak banten. Ini pang sesuaikan. Oke, ya, Pak. Bukan tepuk konden, konden yo nanti penganggo. Oh, benar. Baju di 1 juta. Oh. Bang tawang ki. Taman ada 1.500. Boy. Serabutan, Bang. Boy. Ini, Bu. Sana jinjit satak seket. Nah, seperti ini dah. Orang-orang yang seperti ini jangan dicontoh. Kok kita mulai ke salon? Oh. Bangun pusungan dah dua ya. Iki carane dong. Mau pusungan? Iki apa carane dong? Uri besit. Oh. Ya besit. Boy. Ngajuh. Boy, aduh. Aduh, kurang nganyuh jumah sini di situ kurang. Oh, nah. Oh. Oh, benar. Ah. Oh, terus? Sing siapa siapa engken ya sing ngerti yo. Kin munyi Jawa. Oh. Oh, benar. Oh. Oh. Itu berarti kurang cang ini kurang paham. Nah, makanya cang ide kinci janganlah berhayal hidup mewah. Omongke yo iraga ngelah amondo beliang kurenane anggono yo bersyukur sih yo sing gitu. Amondo jadi gini lah, pas iraga liu masih nyatu. Mapan iraga dini anggono kelian, ci anggono. Nah. Banyaknya tetunan doaning ke nangkilin Ida Sri Empu Parangan. Nah, jadi alih banjare lah. Ayo guys, gedangnya banjar, lurus, lurus. Hah? Ada dini negak. Cang taruh penonton. Hah? Lagi milu. Oh, ini adep. Lagi milu, Gir. Jangan lagi sikit-sikit, Gir. Ih, asal kubang mepet, rumah jauh panjang, kocak kewok. Ragu inget sih. Saya bidan itu. Inggih, Ida Dané, Ida Dané. Durus, durus medal. Ale, ale. Koplok tangan. Lén, lén, kam. Tinggal, tinggal. Itu baru tukang tabuh. Stop, ganjel. Jaja, gina, wadah lumpia. Né pragina, mara latihan. Né, dah. Ayah ini, nah. Ini, nih. Makan kerupuk, makan kedondong. Itu, artinya? Makan kerupuk, kedondong. Ini cang bingung, ayah tumbén. Penontonné liu nak ning selat, ah. Tuh, selat. Selat kok. Ini gue lagu demen ngayah tuh. Rame. Omeng ayah di hiburan. Oh. Ini kumpulin. Si jelas rame nih. Apa gue di Bali ajak liu, yén Bali liu, yén Balu. Iya. Nah, kono kéné, Kak. Cang berpikir ngiringin mai sih gitu. Uling, uling dibuang kena benua nih. Lah cang anak dah dua. Kan dini cang ngojok dagang, cang berpikir pun takonin anak cang itu. Ning, ning, pendiking mau belanja nah. Nih bapak nak ngadokang piskur. Kurci, kurci. Oh, piskur apa nih? Ini mau lengeh, Ci. Adi lengeh, adi? Piskur apa, Ci, belanja, Ci? Ini gitu, Cak. Mau beranangan, mau tajen, mau bererongan, pasti ngadokang piskur, Cak. Ci, aja mau bererong, Ci. Mungkin tahu Ci, piskur, Ci, apa, Ci? Tahu nggak sih piskur, Ci? Ini nih. Piskuran ané. Ini gitu, Ci, main nih, aduh, nih, pengayah, Ci. Oh, mau vaksin gitu. Mau vaksin? Oh. Di Sulang mulai hebat. Vaksin. Bu vaksin? Bu. Oh, cang vaksin masih. Ini bu vaksin ini mau vaksin di rumah deh. Oh, saking semangatnya mau vaksin. Tahu, Ci? Kan kebun kambing domba mau vaksin. Vaksin. Oh. Aku tanah bumi deh. Oh. Tanah kebo. Tanah domba. Tanah kambing. Oh, plus. Ala dapur itu apa, Ci? Cekot, gula, kopi. Ci, si nawang, Ci. Mah? Di gula nganti dari kopi. Ane ngajak apa, Ci? Aduh, wis ijo, cekot. Aduh. Aduh. Ini, ini, Bang, semangat, Ci. Semangat. Aduh, ini ngayah, ya. Itu ngayah, Ci, itu, Ci. Takut, Ci, gini, nyari aneh. Di Apa bulan? Apa? Di. Jangan awak dia dong, anak ayah di sana ke bulan, coba. Dulu, dulu, ayah. Ayah di Medang ke bulan, cek sama ke bulan, cik. Ini hijau. Ubaran. Nah, kok udah jadi banjar nih. Ini ulah timbal sih. Ini ulah timbal. Ini ulah timbal sih. Nah, kalau ini mesti kalau timbal sih, mau. Tarik, tarik, tarik. Biji né. Kenapa? Mau gelem-geleman né. Nah, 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 repek, repek, ya. Nah. Ya, ya. Ini mesti ada vaksin, ini. Ini, Bu, ini ciri-ciri sama vaksin. Aé. Ini pasti dulu jauh nih. Ini bisa, bisa nih. Ini Banyuwangi gedé. Apa Banyuwangi? Tukang tekan ori. Ada. Lah, pil ini. Lah. Cocoknya jajané. Di rumah sakit jiwa itu aja. Halo, Mas. Iya, kabar, Mas? Siapa itu? Sampai siapa? Oh, Gula Agus. Iya, Agus. GBT apa? Ada bukti ya. Iya. Tahu aja artinya. Ngerti ya? Enggak, jadi begitu. Sampai niki ngomongnya ngawak. Ini gula ya, wetune di Jawa nek kene. Sampeyan ke wong kene ya. Sampeyan wing kene. Tahu aja ini nih. Apa ini posisi gerubuk di Jawa? Ya tiang ne bro, mare deh, bisa bahasa Bali ne bedé-bedé. Oh, nek Bali, bahasa Bali, bedé-bedé. Ah, sampeyan ning Bali gawene apa, Mas? Ya gawene, oh, kula ne maling. Maling. Wes sampeyan di Bali gawene maling-maling penjara kene. Ah, boten ini malinge, malinge jinahe boten, baline barang boten. Tahu aja itu botak. Nah, saya ini botak. Tiange sing dia maling kok. Oh, cing. Ini milu bodoh. Malinge, anu, barangnya tuh sih. Sing. Ya tanya ya. Ah, cang tawang nih. Nih, anu bang ngerti, Dul. Tanya, tanya. Sing jernih nani tukang makan orang. Bikin aja. Apa? Oh, ngomong, ngomong, ngomong. Sampeyan stres. Boten stres, yang malingnya yang enak ya. Oh, enak, maling enak ya. Buat di penjara, ngeling. Aduh. Swastiastu, Pak. Oh, assalamualaikum. Jerone niki sampun lingsir, sampun ngayah. Wenten mekalih semeton mriki. Ya, boten ya, wong kaya wae awet muda. Lha wong tapi.